karam kar beng long pini lamarjan ke alo non kimi lun kana jana ma ti video ba militum prabjin pen share production youtube channel long tum nanglo ta prang po alun kana jana men ke lalo nang seng alam tutang te pini ke labang su lun kana jana ko masi chepa jan igma itum labang su lamarjan pen angton nang iglonang tutang te a video le start glonang labang sunung ko jana tum chepa jan the iglong po kche thangklong actress mate aji ki men nai asami alang li men ke rupjili lektipi alang li phanel tum labang sunung ko janong alang chepa jan the iglong po labang sunung ko janong chepa jan bang pu mate ek tournament kralo thare prince ingleng alang li phan sta melitum labang sunung ko janong alang chepa jan the iglong po nang seng alam labang solunjir kultung pela khenlo itum kar beng long pen kise thangklong oi kimi pen asingar rum alang to men klai khenlo sonjit ronghang lapen akang sang hipi alang to ma se pen siritum labang solunjir mate lun kajan tum ajoi long po labang sulung kajan aban producer abang payment ke prima teron pi ilitum labang sulung kajan mate utelubam ilitum prabjen pen share production youtube channel long itum langlo ta prang po aji ilitum full video le itum chonghong ding lona natum lason kai ke in tum kar biang long pen kis thangklong a video mate actor actress video rangi verite natum hashtag channel option subscribe pinon lapen like sta minang pining non lapen comment tokenam chening non pini lambajang lasi kang ton lo ko ruang thu